cɛ bi cut. Luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn banɛ kueŋ piny kiɛ mɛn bia liŋ ɛ lɛr mi ca tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ. Tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ 300 kɛ SPLM-IO cikɛ rɔ̱diɛn bar kä kumɛ Salva Kiir kiɛ SPLM-IG. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lääri dee kɛ kula cup guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia rɔ cu pal piny. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guur yɛn ruacni ti̱ti̱ ni ciaŋ. Bi Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Ruac jɛn ca lat ɛn ɣöö nɛy ti cuɔp kɛ 300 kɛ SPLM-IO cikɛ rɔ̱diɛn bar kä kumɛ mɛn ruac kɛ Salva Kiir rɛy wec kä Unity State. Pathor Marier Kor, ram mi la kuäärɛ rɛwdɛ. Pathor Marier Kor jɛn ɛ kuäärɛ rɛwdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, jɛn ɛ kuäärɛ rɛwdɛ kä Rubkona County, cɛ lat ɣöö ci buɔ̱n ɛmɔ kiɛ buɔ̱ndan ɛ jiɛn kɛ SPLM-IO, cikɛ wä rɛy kumɛ kä mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kiɛ ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö bi kɛn ɛ nɛ Salva Kiir Mayardit, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kueŋ piny ɛn Pathor. Ci Pathor Marier Kor cɛ lat bä nyɔk ni ɣöö nɛnɛ. Cɛ kuäär kiɛ governor duŋ Unity State, mɛn cɔal kɛ Doctor Joseph Manytuil, ram ɛn la ram kɛl kɛ SPLM, ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kiɛ jɛn la governor kiɛ kuäär in di̱t ni jɛn, cɛ lat ɣöö mɛn ca mɛk ɛ ni tin kɔn jiɛn kɛ SPLM-IO, ɛ jɛn ni ɛ mi gua̱a̱n ni jɛn, Doctor Joseph Manytuil, ɛ jɛn ni ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ kɛ lor kɛ mal. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ben nɛy ni SPLM-IO kɛ SPLM-IG, ɛ jɛn ɛn go̱o̱r nɛy ɛ kɛ ɣöö bi mal te wanɔ. Ca lat ɣöö kɛn nɛy tin ci kumɛ Salva Kiir nhɔk, kiɛ nɛy tin ci wä kä kumɛ SPLM, ɛn ɣöö bi kɛn ɛ nɛɛkɛ, ca lat ɣöö kɛ kua̱r buɔ̱ŋni tin te rɛydiɛn kɛ wuni kɛnɛ mɛn tin kɔn jiɛn kɛ SPLM-IO. Kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 350 kɛn diaal kɛ nɛy ti tekɛ lua̱ŋ gua̱a̱th lätni tin jiɛn kɛ thi̱n kɛ SPLM-IO kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi tɛth kɛ lɔc ji̱ kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ci nɛy tɔ̱ cikɛ jiɛn kɛ SPLM-IO ci kɛn wä kɛ SPLM-IG. Ci ram kɛl ɛn la kuäär kɛ SPLM-IO rɛy wec kä Rubkona County mi cɔal i̱ Dhual Kɔr Yɔm. Dhual Kɔr Yɔm liŋ liŋ jɛn ramdan ɛn la kuäär ɛn wi̱ni. Tëëkɛ ruac mi cɛ lat gua̱a̱th mɛ cɛ lat ɣöö kui̱ny nɛy ɛ kɛnɛ jɛ ŋa̱c i̱ ci nɛy ti cuɔp kɛ 350 cikɛ jiɛn rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Jɛn kui̱ny nɛy ɣöö nɛy tɔ̱ nɛy 350 jiɛn kɛn kɛ SPLM-IO. Nɛy tin kɔn ŋäc nɛy kɛ kiɛ ruacdan cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ Dhual Kɔr Yɔm cɛ lat ɛn nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö ram ɛn ŋäc kɛn ɛ i̱ jiɛn kɛ IO ram mi la deputy kiɛ kuäär ɛ rɛwdɛ kä kua̱r buɔkni rɛy wec kä Roriak Payam. Ala ram, ɛ jɛ ramdan ŋäc kɛnɛ ram kɛl dɔ̱diɛn mi cikɛ jiɛn kɛɛl. Cɛ lat ɣöö kɛnɛ da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛnɛ tin kɔn ŋäc nɛy kɛ cikɛ jiɛn cikɛ wä kɛ SPLM-IG. Duŋni ɣöö nɛy ti 350 ɛ tɔ̱ kɛnɛ ŋa̱c, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn ɣöö gua̱th tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. A jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ bi cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.